Senate don approve 10 billion naira to give back to Kogi State government. And the House of Reps now don direct JAMB to suspend the use of national identification number. FCTA don start to stop keke people to operate for some area. And some part of Edo APC don suspend Governor Obaseki and other people. Good evening and welcome to As E Take Happen on top Wazobia Max TV. My name na Adati Onwunkwi. On top the first story wey we carry come this evening, Senate don approve 10.069 billion naira wey be say President Muhammadu Buhari bin yarn say make dem pay Kogi government, as na the money wey be say dem spend on behalf of ogbonge government. Na on Wednesday dem approve this one after Senator Clifford Odia bin present the report of the committee on top local and foreign gbese. It's my humble pleasure, therefore, Mr. President and distinguished colleagues, to move that the Senate do approve the promissory note program and bond issuance in the sum of 10 billion 69 million as refund to Kogi State government for the projects executed on behalf of the federal government. As e dey yarn on top the matter, minority leader for inside the Senate wey be Enyinnaya Abaribe, e bin yarn say the timing no good at all and say dem fit no use the money well. I have the mandate of the minority to say that this can be waited upon until next week. Because too many state governments also have their papers there, and the speed in which they have decided to pay this one, they haven't paid the other ones. Therefore, we think that this is not the right time. We think that this is a time where the exigencies of the moment may lead this money to be used for other purposes. And therefore, we say, let us delay for only 1 week. After the election on Saturday, then they can get their money. As the matter be, the president of the Senate, Ahmed Lawan, come give plenty reason why be say dem suppose approve this money sharp sharp. Justice to others, and we have to do justice to Kogi State. It doesn't matter when this justice is coming. This justice has to be done. And I'm sure that when you turn to your colleagues, our colleagues in the minority, and said on behalf of them that we shouldn't approve of this, you didn't mean that we shouldn't approve the recommendations of our committee on foreign loan and debts in the sum of 10 billion 69 million naira as refund to Kogi State government for the projects executed on behalf of the federal government of Nigeria. Those in favor say aye. Kai. Apparently, everybody has voted for this. Those in favor say aye. Those against say nay. The ayes have it. And we comot for inside that one, sharply enter another story. Na still for inside the Senate. Now, the Senate again don introduce the bill wey be say e wan bring out Southeast Development Commission. This one now na the one wey be say e want the development of Southeast 49 years after the Civil War. As e be so, we hear say na Senator Stella Oduah, na she dey on top this one. And the 8th National Assembly now don bin pass this same bill for 2018, but dem no be gree on top am at all at all. We comot from inside that one, enter the next one. Still on top National Assembly, the House of Reps now don give order say make JAMB suspend the one wey be say they wan start to dey use national identification number till 2021. The House bin give this order after Zainab Gimba bin raise the matter, as she come yarn say this one now, say she notice say the way wey be say JAMB take give this new one wey be say they wan do, say e dey too sudden. Gimba yarn say this one now go comot people wey be say they dey live for some villages wey National Identity Management Commission never really capture, and say no be their fault at all at all. After the House come yarn on top the matter, they come tell NIMC to do more registration centers so that people now wey be say they wan write JAMB go fit register. The House now come send their committee on top tertiary education and services and the NIMC to bring out all the wahala wey be say dem dey face to capture plenty Nigerians. so that they go fit look for solution on top all the matter. And for inside the next tori, as time wey be say dem give keke operators for inside the FCT don dey expire, the FCTA now on Wednesday morning don start their action on top keke riders for inside the areas wey be say dem don tell dem say make dem no dey operate. The task force team wey be say come from the officials of Nigerian Police Force and the VIO plus including Federal Road Safety Corps, e dey make sure say this keke napep people don comot for major roads inside the FCT. Our tori person wey be John Emmanuel, na im get more for inside this story. As im come open im mouth dey yarn during the time wey dem dey pursue this keke napep people, the chairman of the FCT minister task team for free road without any hold up for inside Abuja, wey im name be Ikaro Ata, come begin to dey thank this keke napep people for the way wey dem carry understand comot their keke jejely for road without any gbege. If you look around here, this particular area where me and you stand so, na where keke napep dey run things. Na where dem dey dominate things here. This one, they even take am turn small park. Even if bank dey around here, but now, my brother, you can see am say even you, you are home and dry here. You can even interview me for where human being no dey stand before. I think it is very good here. Men dey on the ground here for pin down, full pin down here, and everything dey go on very well. The city is clean now, and even Wazobia know say things dey Wazobia for here. But this thing no sweet Abuja people for belle at all, as people wey dey wait for motor to enter their work come follow dey complain say this keke napep people wey dem comot for road, say e no make sense at all, because say the minister and the FCTA administration never provide alternative means for them, and they come follow yarn say keke napep na im be the easiest and the cheapest means of transport for inside Abuja. And even as we dey follow them dey yarn, na only one bus na we see wey come pack passengers come waka. If they say they wan do this thing now without anything, they been talk say they will bring some vehicles wey be say na the government go take care of the vehicles wey go dey carry passengers or anything like that. We never see anything up till date. Nigeria too. Wetin they want people to do? People wey no get car, how they wan make dem dey waka? Keke dey help a lot of people. Keke dey help a lot of families wey no get car, dey carry their children dey go school. It's my leg I dey use dey waka. Even now, right now, this thing wey dey my hand now, I need to carry keke, make I go buy this thing since morning. It's my leg I use carry go to go and buy this thing. But the HMO come dey give them assurance say the FCT administration don dey work hard to provide Abuja people with better, better vehicles wey go make movement within Abuja very smooth and easy for them. Dey clean city. No be say we dey help una, but the taxi people, they are very happy. But we tell them say make una go paint and get side number for identification. Him come follow add say already the minister don provide 32 new buses to make sure say this new level wey they enter, e no go affect them bad bad. This na John Emmanuel for Wazobia Max TV. And for inside the next story, Edo People Movement now wey be say na one part of APC for inside the state. We hear say on Wednesday they don announce say they don suspend Governor Godwin Obaseki, him deputy wey be Philip Shaibu, and him secretary to the state government wey be Ogie Osarodion. As dem dey announce this one, the suspension wey be say they dey yarn give tori people for the house of General Charles Ahiabere for inside Benin. Patrick Ikariale, wey be say na him read the speech on behalf of the EPM, e yarn say Governor Obaseki and him deputy come, plus including him SSG, say they been get plan to comot from APC and they wan do another election as they go dey inside PDP. Ikariale come still talk say when time reach, say the APC National Working Committee go do the process of a party primaries for the selection of the party gubernatorial candidate. And still for inside another tori wey resemble that one, the All Progressive Governors Forum now don tell the national chairman of APC, Adams Oshiomhole, say make he organize National Executive Council meeting or make him resign. The governors bin make this call through the Director General of the Progressive Governors Forum, wey be Salihu Lukman, inside one talk paper wey be say dem bring on Wednesday for inside Abuja. The governors come talk say as the chairman no fit call the oga dem for inside the party for meeting, say na im dey cause plenty gbege for inside their party. Lukman come still talk say na sake of the information wey be say dey come from Edo State, wey show say members of the State Executive Council of APC don talk say they no want Oga Oshiomhole again. We go still comot from inside that one, still come back, enter inside Abuja, as this one now na tori wey be say e sweet for body. All of us go gree say the joy of every marriage na to get children. But for some matter wey be say e dey hard for some people wey be say they don marry to get pikin, e dey cause some kind wahala between husband and wife. And no be new thing again to know say many marriages don scatter sake of pikin wahala, especially one wey be say e don tey wey be say dem dey for inside the marriage. One 51-year-old Emmanuel Egenti, wey come from Nando community from Anambra State local government area of Anambra. We hear say now e dey smile sake of say im wife Susan born quintuplet, that one na five children at once, after 16 years of their marriage. Wazobia Max TV tori person wey be Nna Douglas, e bin visit the hospital to know how the children and their mama dey. 51 years old Emmanuel Egenti na indigene of Nando community from Anambra East local government area for inside Anambra State. According to Mr. Egenti, wey be say na medicine e dey sell for one small chemist for Abuja, e talk say e marry im wife Susan Egenti, wey be 41 years old, for 2003. And by my calculation, na 16 years of waiting with patience to hear the cry of small pikin for their house. According by this man, wey don dey smile like person wey win jackpot, e talk say nowhere wey e never go to look for how e go get pikin wey go at least call am daddy. The latest gist be say Baba Gode don bless Mr. and Mrs. Egenti with five Kaja children, three boys and two girls for one separate labor. Now, plenty pikin don full everywhere. Wetin be the next agenda for the Egenti family? For over 16 years, 2003 when I marry my wife, no issue. We don go many places, nowhere. I come tell my wife say I no dey go anywhere again. I'm tired. This time around now, come dey see say my wife get belle. And from there now, because the day wey e wan born, on 6th, that's Wednesday, 6th November 2019. E come born five. I dey surprised. Even the whole doctor dey surprised. Everybody dey surprised. Before I say if I get four children, two boys, two girls, I'm okay. But God come make am five. So, but I still thank God for it. That is the work of God. That's hand of God. Na only our few people just send small thing. Just few people, like 10,000 naira. That's only what I see. So I need government to help me. I need government to help me because I don't have. The whole money wey I get, e don finish. The money wey I borrow, e don finish. I still dey borrow, e don finish. People wey I dey borrow the money sef, they don tire. So I need the federal government to help me. I need Nigerian government to help me. One nurse pediatrician, person wey sabi well well on top children body and behavior, Onabanjo Adekunle Ayo, and she dey work for the Federal Staff Hospital Abuja, where dem born the children, also follow Wazobia Max TV yarn. I'm a general nurse and also a pediatric nurse. I work with Federal Medical Center, Jabi. This is our SCBU. We have a set of quintuplets on admission who were delivered 5 days ago. I have here with me, baby one is a male, doing fine, under phototherapy. I have here with me, baby four is a male, he's still on oxygen, under phototherapy. They are all on IV fluid. I have here baby five, is a male too, doing well, under light for phototherapy. I have here baby three, she's a female, doing well. I have here baby two, also a female, doing well. Financially, they need help because they are going to be on breast milk substitutes, and a baby can finish 18 in a day, depending on how the baby does well in feeding. Then the diaper, the clothing, and all those things. I wish if the government can come in place to put in some measures in which people who have multiple gestations that delivered will have some discounts, either in their purchase of diapers, in purchase of milk, in their health system generally, so that it will make things easier for them. Although we no fit talk to the mother of the children wey born them through operation, as doctors been dey attend to her. For Wazobia Max TV, my name na Nna Douglas. And we comot from inside that story, enter another one. One non-governmental organization, that's na NGO wey dem dey call Partners West Africa, they don start now to dey teach people for inside FCT about their right and wetin be say law book talk about wetin dey save us from all the oppression wey be say law enforcement agencies now dey do. The member of the organization wey be Henry Onoliefo, na him come talk this one now, come yarn say dem dey do this program for inside Bwari Area Council. Him talk say plenty people now dey await trial for inside prison wey be say dem dey very innocent. And him still come talk say those people wey be say dem dey there wey dey await trial wey dey innocent, say dem no know their right. And him talk say that's why dem dey spend more years for inside jail without help. Him still come talk say the organization now wan make people to know their rights and also provide free legal services for people wey be say dem dey prison wey no get any lawyer to fight for them. Make we help people also know wetin be their right. So we dey go from community to community, dey talk to people so that they go know say, okay, na wetin they suppose know. As citizens of Nigeria, every Nigerian suppose know wetin constitution talk, at least the one wey concern them. Still on top the matter, the senior lawyer wey be say e dey for where they dey do the program, Hadiza Usman, e yarn now on how the organization don help plenty people on top their own matter. Or which cases can be summarily dispensed with and referring it and taking it up. So they've been going a long way to help. So have the NGOs and another person we're partnering with, another organization. Okay, my people, we dey come back with business and sport tori. Make you no go anywhere. And for inside business, the Nigerian Union of Petroleum and Natural Gas Workers, wey be NUPENG, they don come out now come condemn the one wey be say 90% of the price of cooking gas don increase. For inside one talk paper wey be say the branch seke of a liquefied petroleum gas retailers unit of NUPENG bin carry come, wey be Comrade Olukayode Solomon. He bin yarn say this one wey be say tank farm operators now don make the price of liquefied petroleum gas to increase. Say e be like say e go continue like that if dem no sharply do something about am, as Christmas and New Year now don dey waka dey come. The union come talk say if dem no do anything about the situation, say e no go fit give chance for the development of LPG sector for we country. Wey be say the government now and other stakeholders dem, that na people wey get mouth on top matter, don dey do for some years. And that one na business story. We still dey come back with sport. No go anywhere. And for inside sport, Nigeria coach wey be Gernot Rohr, e don come out now come talk say e no go allow officials of Nigerian Football Federation to put hand for inside the choice of players wey be say e wan invite come national team. E yarn this one on Tuesday as him dey answer the plenty question wey be say concern the new condition wey dey for im contract. NFF President Amaju Pinnick on Monday now come talk say the coach go stay for Nigeria to monitor domestic league match dem before dem go extend im contract. But Oga Rohr come talk say im invite players according by how dem take sabi, and say him no dey bothered about the mood of the officials when e dey select im team. Only Enyimba defender wey be Ifeanyi Anaemena na him dey Rohr 23-man squad and from the domestic league after him replace Brian Idowu for the 2021 Africa Cup of Nations qualifying match. Him yarn say him dey determined now to make the Eagles to qualify for the Cameroon 2021. And him still come talk say the contract no be problem at all at all, and say by the end of the year, say him go discuss with NFF. Na all the tori dem be this as e take happen. But before we go, make we still look all our top tori dem again for this evening. And Senate now don approve 10 billion naira to give back to Kogi State government. House of Rep now don direct JAMB say make dem suspend the use of national identification number. And FCTA don start to stop keke people to operate for some area. And some part of Edo APC don suspend Governor Obaseki and other people. My people, na all the tori dem be this as e take happen. And make you no forget say na still for Wazobia Max TV na im we dey. My name na Adate Onwupe. Una good evening.